Shalom, kekelengen Tuhan. Mejuah-juah man banta kerina, khususna man bandu Mamre tengah-tengah gerejata GBKP enda. Kekelengen Tuhan, wari si sendah mari silakoken PA Mamreta, ope denga silakoken PA-ta, mari sipersada ukurta, ras kita ertoto-ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas kerina pengarak-ngarak Tuhan nandangi kegeluhen kami. Bapa, ate kami kentisik guna ngelakoken PA Mamre, Tuhan si masu-masu kami, gelah kata enda ka pe banci enda seh ku bas pusuh perukuren kami, tole ka enda mereken pengangkan si mbaru nandangi pertendin bage pe kerina dampar kegeluhen kami. Endam sembah toto kami, i bas Kristus Yesus kami ertoto. Amin. Kekelengen Tuhan, bahan PA Mamreta wari si sendah ibuat i bas 2 Korinti 3 ayat 1 seh 3. Bagenda katana, pelayanen i bas iketen padan si mbaru. Ntah kin enda ertina ibenaken kami kam mujiken diri kami? Perlu kin kami surat pujin i bas kam nari, ntah pe surat pujin si man cidahenken man bandu bagi piga-piga kalak si deban? Kam kap surat kami, si tersurat i bas pusuh kami, si banci ieteh dingen ioge kerina jelma. Enggo terang maka kam kap surat Kristus si isuratkenNa arah pendahin kami. Surat e labo itulis alu tinta, tapi alu Kesah Dibata si nggeluh, la itulis i bas papan batu, tapi i bas pusuh manusia. Si jenda pengogenta. Tema si seh man banta e me jadi surat Kristus. Kekelengen Tuhan, adi siperdiateken i bas kitab 2 Korinti 3 ayat 1 seh 13, i bas ayat pemena, Paulus negasken maka ia sekalak rasul la perlu surat rekomendasi ntah surat pernyataan maka kai si ilakokenna e, pelayanen si ilakokenna e, enda merupaken tuhu-tuhu. Sederhanana, Paulus la perlu surat arah jelma si nterem, gelah jelma si nterem nulisken bas surat e maka pelayanen si ilakoken Paulus e tuhu-tuhu nyata, tuhu-tuhu benar. Sebab masa si e, si terjadi e me ertina dikune lit surat si umum ntah surat si seh man sekalak jelma, harus nge enda lit surat keterangan dari tokoh-tokoh atau orang-orang di sekitar si mempengaruhi gelahna surat e tuhu-tuhu ntah pe e termasuk surat si direkomendasikan bagi kira-kira. Tapi Paulus ngatakenca maka di ayat 1 katakenna, "Kami labo perlu," ntah pe katakenna i bas enda, "Perlu kin kami surat pujin i bas kam nari, ntah pe surat pujin si man cidahenken man bandu bagi piga-piga kalak si deban?" Paulus mempertanyakan itu karena menurut ia, e la penting. Erkiteken kai? Erkiteken Paulus menyadari bahwa pelayanan e tuhu-tuhu ilakokenna erkiteken Kesah Dibata si menggerakken ras ndalanken kerina pelayanan seh maka pelayanan e banci erdalan alu mehuli. Janah ayat 2 ikatakenna maka Paulus ngataken maka perpulungen Korinti e me surat kami si tertulis i bas pusuh kami. Janah enda itandai, janah ibaca i bas jelma si nterem. Enda nggambarken maka uga kegeluhen kalak si erkiniteken i bas perpulungen Korinti enda ngataken maka jadi bukti nyata arah pendahin si enggo ilakoken Paulus, janah uga ertina e jadi kesaksin si nggeluh, janah e banci iidah kalak si nterem. Kekelengen Tuhan, kehidupan perpulungen Korinti, kegeluhenna enda tuhu-tuhu berubah total erkiteken Injil e irekomendasi nyata i bas pelayanen Paulus. Janah ayat 3 ikatakenna maka Paulus ngelanjutken alu ngataken maka kalak si nterem i bas perpulungen Korinti adalah surat Kristus si itulis i bas pelayanen labo dengan tinta. Tinta e me si eteh kekelengen Tuhan. Artinya, dia punya keterbatasan, ketika dihapus, maka lanai lit peranna i je. Tinta e banci saja, ertina pudar, hilang, dan mungkin saja lanai iidah tulisenna alu tangkas. Itulah kelemahan tinta. Tapi Paulus mengatakan bahwa kam lanai itulis i bas tinta, tapi kam itulis i bas Roh Allah, Kesah Dibata si nggeluh i bas kam. Janah ipetangkasna ka ngulihi, labo itulis i bas batu loh. Enda kembali kita ku bas cerita uga Musa ngaloken batu loh, batu si ialokenna i bas Dibata nari, janah enda lanai berlaku bas kegeluhen manusia. Erkiteken kita ertina ngaloken Kesah Si Badia e jadi sada tinta kegeluhen si la ermasap-masap i bas pusuhta. E maka kekelengen Tuhan, arah enda banci siidah maka enda bertentangan i bas Hukum Taurat si itulis i bas loh batu. Banci siidah gundari lanai tertulis i bas batu si itulisken alu tinta, tapi e tuhu-tuhu pendahin Kesah Si Badia, pendahin Kristus si lanai tertulis i bas di luar ntah pe eksternal, tapi melainken e me internal, ada di dalam hati kita melalui pekerjaan Roh Kudus. Janah enda me ertina dampak i bas Injil si mbabai perubahan i bas kegeluhen manusia pribadi lepas pribadi. Jadi kekelengen Tuhan, man bandu Mamre tengah-tengah gereja GBKP enda, adi sikaitken ku bas jadi temata wari si sendah, jadi surat Kristus. Enda si pertama, maka sekalak bapa enda harus menjadi surat Kristus. Berarti kegeluhenna harus ncerminken keleng ate, pengajaren ras teladan Yesus. Kita, khususna kam pe Mamre, mungkin tidak ditulis dengan kata-kata, tetapi melalui carandu ngerana, carandu nggeluh, carandu bersosialisasi ntah berinteraksi, radumken keluarga, ntah pe perpulungen, bage pe kalak si lit i sekelewetndu ngidah maka kam e banci dibaca, maka kalak si ngidah kam e membaca Kristus lit i bas kegeluhenndu, janah kegeluhen Mamre e ka pe jadi kesaksin si banci ibaca kalak si nterem, janah Mamre pe ngasup memperlakukan orang lain, mengasihi kalak si deban, janah terlebih arah si e me ngasup ka ndalani kegeluhen jadi bukti i tengah-tengah kegeluhen sebagai pengikut Kristus. Contoh sederhana Mamre. Sekalak Mamre harus ncidahken keleng ate, kesabaren nandangi anak-anak ntah pe ndehara. Enda merupaken tanda nyata surat e ibaca anak-anak ras ndeharandu. E maka sekalak Mamre setia i bas melayani, mendukung kalak si deban, janah ngidah maka Kristus e tuhu-tuhu mereken pengaruh i bas kegeluhenndu. Janah si penting iakap kami e me sekalak Mamre harus memiliki integritas i bas kerina aspek kegeluhenta, i bas aspek pendahin, masyarakat, janah tertanam lit i je nilai-nilai Kristus i bas kegeluhenna. Kekelengen Tuhan, man bandu Mamre tengah-tengah gereja kita GBKP, maka cuba sibayangken, nggeluh enda seperti surat. Setiap wari kita menulis sesuatu di dalamnya. Tapi ingat, labo dengan tinta ntah pena, tapi alu tindaken, kata-kata, janah alu sikap. Mungkin kin kalak kari mbaca kita i bas kita jadi surat Kristus itu? Apakah ketika orang nanti melihat kita, orang akan merasakan kasih, keleng ate, pengampunan, kesabaran, kebenaran si iajarkan Kristus? Ya, Paulus mengingatkan kita bahwa Mamre adalah surat Kristus si itulis dengan tinta, labo dengan tinta si rehna i bas Roh Kudus nari. Janah enda jadi perenungen man bandu Mamre, sebagai seorang bapak, pemimpin i tengah-tengah keluarga ras jemaat, Tuhan ndilo kam gelah jadi contoh nandangi anak, ndehara, ras kalak sekelewetndu, gelah arah si banci tuhu-tuhu terpuji gelar Tuhan i bas dampar kegeluhenta. Janah si pentingna kal maka ula lupa tetap pindo gegeh i bas Kesah Si Badia nari, si jadi persinget, jadi alarm, mengingatkan kata-kata yang harus kam keluarkan, mengingatkan bahwa kesabaran yang harus terus kam asah, dan mengingatkan bahwa apa pun yang kam lakukan, itu harus menjadi satu kesaksian si nggeluh i tengah-tengah kegeluhenndu Mamre. Tuhan si masu-masu kata enda ras kita ertoto-ertoto kita. Bujur Tuhan, katandu enggo ibagiken kami, khususna Mamre tengah gereja kami. Tuhan si masu-masu, janah Tuhan si memperlengkapi, gelah igejapkenna bahwa kegeluhen Mamre itu bukan ditulis dengan tinta yang memiliki keterbatasan, tapi ia ditulis oleh tinta si rehna i bas Kesah Si Badia nari, seh maka Kesah e tuhu-tuhu mengingatkan i bas kerina aspek kegeluhen, maka Mamre adalah surat Kristus yang dibaca, dilihat, dan disaksikan oleh sekelewetna. Enda pengarapen kami, bas gelar Tuhan Yesus, reh kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Tuhan si masu-masu kata enda Mamre, sampai jumpa ka kita i bas PA Mamre minggu si reh. Tuhan si masu-masu. Shalom.